Isem-iw Yuba, sɛiɣ 27 n yiseggasen. 4 snin segmi zewǧeɣ akked Tlelli, ḥemmleɣ-tt dayen kan, nemsefham ɣef kullec. Nesɛa-d taqcict, nsemma-yas Tiziri, tesɛa ɛamayen di leɛmer-is, ɛamayen d uzgen. Yiwwas deg ussan n Ṛebbi, ḥerɣ-d s axxam. Akken d-wwḍeɣ, ufiɣ Tiziri deg berra, zdat n tewwurt, tleɛɛeb neɣ tetturar, tettɛeggiḍ, temsex akkit, udem-is irkul yemsex. Wehmeɣ ayɣer akken, i tikkelt tamenzut ad tt-waliɣ akken. Dɣa ɣawleɣ, kecmeɣ ɣer wexxam. Ufiɣ-t-in yerwi akk, dduzan akk di lqaɛa, isebbaḍen, idlisen, iɣmisen, kulci yexnunes di lqaɛa. D acu d wagi? Anida-tt tmeṭṭut? Ɛni ulac-itt? Xelɛeɣ dayen kan. Uzzleɣ ɣer la douche, ttɛeggiḍeɣ: "Anda-kem, anda-kem?" Ufiɣ n dentifrice yeldi, yemsex irkul lemri n dentifrice, akk lqaɛa yakk terwi, aman akk di lqaɛa. Xelɛeɣ, nniɣ-as iban lɛac i tt-yuɣen, iban temmut, neɣ tehlek, tuḍen dayen kan. Uzzleɣ ɣer texxamt n tguni, sekreɣ leɛyaḍ: "Tilelli, Tilelli!" Ufiɣ iceṭṭiḍen akk di texxamt di lqaɛa, ula deg umeṭreḥ, alma ur d-tban ara akkit. Xedmeɣ akka, walaɣ-tt. Tban-d teqqim s apurṭabl, tettmuqul. Nniɣ-as: "D acu i kem-yuɣen?" Tenna-d: "Lɛeslama." Nniɣ-as: "Amek lɛeslama, d acu i kem-yuɣen?" Tenna-yi-d: "Ur sɛiɣ d acu i yi-yuɣen." Nniɣ-as: "Amek ihi, d acu irkul d ayen d wagi akk di lqaɛa?" Nannum awal ayen tagi di lqaɛa, neɣ ayen tagi di lqaɛa. Surfet-iyi ɣef wawal-agi. D acu yakk d dduzan-agi di lqaɛa, aman, lewsex, ayɣer akkagi irkul? D acu i txeddmeḍ ass kamel? Dɣa tqeɛɛed-d iman-is. Tenna-k: "Ad k-d-iniɣ d acu i xeddmeɣ ass kamel?" Nniɣ-as: "Ih." Tenna-yi-d: "Iḍelli, send iḍelli, ilindi, slilindi, amek i tettafeḍ irkul axxam?" Nniɣ-as: "Ttafeɣ-t-id d azedgan akkit." Tenna-d: "Teẓriḍ, mi ara d-tkecmeḍ akken ad t-id-tafeḍ d azedgan, ad tzeɛfeḍ, ad d-teqqareḍ d acu i txeddmeḍ ass kamel, ma yi-d-tafeḍ connectiɣ ciṭuḥ. Ihi ass-agi ad twaliḍ d acu i xeddmeɣ ihi ass kamel." Yemmuqel akkin d wakka, ifaq belli mačči s lqedra n Rebbi d-iḍerru irkul wannect-en, d leɛtab n la journée neɣ n wass irkelli. Dɣa imiren kan tekker-d, truḥ tejmeɛ-d yelli-tneɣ, teccucef-as, tezzazdeg-is irkul, tezzazdeg-d axxam, walaɣ zdat wallen-iw i texdem ass kamel. Ihi mi ara d-tkecmeḍ, ur qqar ara d acu i txeddmeḍ ass kamel, mačči d tiwkilin i yellan deg uxxam xeddment. D leɛtab, tamasit neɣ la responsabilité n tmeṭṭut tewɛer mliḥ, ttrebga, učči ass kamel, dduzan ad mesxen ad d-uɣalen imir-nni, ad iriden ad d-uɣalen imir-nni. Tameṭṭut d amdan, d ṛṛuḥ, mačči d tafekka kan. Ssarameɣ teɛǧeb-awen teqsiṭ n wass-agi. Ma yella teɛǧeb-awen, am yal tikkelt, zuzret-tt i wakken ad tt-walin wiyaḍ. Si taddart Iwaqquren, tella-d yid-wen Massa Tamaziɣt Musawi. Ar tufat.